Dokumenter ini meningkatkan kesadaran tentang satwa liar Tunisia. Muhammad Aziz Abdullah menangkap berbagai jenis reptil, dari kadal besar hingga ular berbisa, dan memfilmkannya untuk saluran YouTube dia. نصطاد حنوشة بصفة عامة، الزواحف الكل. بديت بالحنوشة بالأول ومن بعد وليت نصطاد العقارب، ومن بعد طورت وليت نصطاد الأنواع الكل، نعمل عليهم des recherches ونثقف توا في الناس عليهم عبر اليوتيوب، عبر قناتي على اليوتيوب، ونهبط فيديوهات توعوية وتثقيفية عن الزواحف والحيوانات البرية اللي في تونس، البرية متاعنا بصفة عامة. Abdullah mengembalikan reptil ke alam. Ketika dia menyelesaikan video dan penelitiannya,